Assalamu alaikum. Acá gorí onora fottí zon bála asó buli. Añí onorar muúntun abar aigí goi añárar Ruáingga gan loiyóre. Toi acá gorí onorattún fúniyóre bála lage buli, añára agottún fottí ekzone miliyóre uggúa gan sai. Zodi ki bála lage de óite gele, añár Kezi for Kezi page onora ki goríban? Follow goríban, like goríban, comment goríban, faille ar zonore share gorí tákiban. Sai agottún añára beggúne mili uggúa gan sai. Aicá asé monot, zaiyum boi nizor decót. Aicá asé monot, zaiyum boi nizor decót. Zenne fari ene re. Sáti bái aindor loi zuk diyum boi zai re. Acá gorí onorattú e ganno bála lage buli. Toi zodi ki bála lage de óite gele, please añár page onora ki goríban? Beca beci follow goríban. Te ekzone añáre hoó de Kezi buli. Bái, añí Kezi de no. Añí ziín niki reels video ókkol sári gan gai gai, iíne añár monán ki raké? Fresh raké. Añí ar zonor monán ki goittó sai? Fresh rakító sai. Kiyólla buli hoilé añára honó eçé ekkán bacát táki de, main city táki de no, añárattú monán kúci tákibolla. Hé hísabe añí reels video iín gai di. Acá gorí añár hotá buzít faijjó buli. Zodi ki bála lage de óite gele, please añár page onora ki goríban? Follow goríban. Ar notification no loiban. Assalamu alaikum.